Cuclillas, también cuclillas. Empieza. Jipiri, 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 hey. Jipiri, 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 hey. Jipiri, puesto, jipiri, puesto, jipiri, puesto, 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 jipiri, puesto, hey. Ya, bueno. ¿Ya? Se lo vamos a hacer de nuevo más lento para que escuchen. Ya, justamente, espera un poquito, chicos, se le autoriza a dejar los tótems detrás de usted, al de montar el tótem en el suelo, con cuidado, sin dañarlos. Y después, para que ellos entiendan cómo va. Está, Ticlín. Ya, escuche, vamos a seguir. Aquí es Patricio. Ya. Ya pues. Volvemos a la misma posición. Vamos. Y empezamos. Jipiri, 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 hey. Jipiri, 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 hey. Jipiri, puesto, jipiri, puesto, jipiri, puesto, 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 jipiri, puesto, hey. ¿Entendieron? Sí. Ya. Ya. Ahora lo vamos a hacer un poquito más rápido. Poquito. ¿Ya? Ya, no tan rápido. Ya. Jipiri, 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 hey. Jipiri, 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 hey. Jipiri, puesto, jipiri, puesto, jipiri, puesto, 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 jipiri, puesto, hey. Ahora, más rápido. Jipiri, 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 hey. Jipiri, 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 hey. Jipiri, puesto, jipiri, puesto, jipiri, puesto, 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 jipiri, puesto, hey. Bien. ¿Para qué se enredan los cabros chicos? Hay uno que... Ya, nosotros tenemos uno bien técnico que lo dice la guía, el de la hormiguita. Ya, Fran, enséñalo. Dice, ya, Fran. Ya, pues. Ya, 1, 2, 3. La hormiguita, ¿dónde estás? Aquí estás. ¿Cómo te saludan? ¿Cómo te saludan? Y se van. Y se van. Ese es de la guía, tiene. Y ahora le vamos a mostrar y vamos a nosotros mismos a aprender algunas cosas que nosotros nos van a identificar, ¿cierto? Hoy día aprendimos los colores, también hemos